Vinter. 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 Etre. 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 Verda. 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 Blöytur. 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 Flugmaður. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Uppspretta. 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 Verkfall. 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 Metra. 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 Samfélag. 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 Vindur. Vindur. Ytri. Ytri. Verða. Verða. Blautur. Blautur. Flugmaður. Flugmaður. Halda áfram. Halda áfram. Uppspretta. Uppspretta. Verkfall. Verkfall. Metra. Metra. Samfélag. Samfélag. Ráðgáta. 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 Hvergi. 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 Vaskur. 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 Meðaltal. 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 Meðaltal.
Sauðfé. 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 Ský. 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 Skrifstofa. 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 Reglulega. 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 Blindur. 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 Klárt. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Hvergi. Hvergi. Vaskur. Vaskur. Meðaltal. Meðaltal. Sauðfé. Sauðfé. Ský. Ský. Skrifstofa. Skrifstofa. Reglulega. Reglulega. Blindur. Blindur. Klárt. Klárt. Biðja. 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 Forn. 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 Postkort. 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 Meðlimur. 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 Herra. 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 Hált. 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 Sérstakt. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Leiðtogi.
Leðtogi. Áhrif. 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 Tilraun. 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 Biðja. Biðja. Forn. Forn. Póstkort. Póstkort. Meðlimur. Meðlimur. Herra. Herra. Hált. Hált. Sérstakt. Sérstakt. Leiðtogi. Leiðtogi. Áhrif. Áhrif. Tilraun. Tilraun. Fjarlægð. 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 Bakari. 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 Elskaðir. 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 Ljótt. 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 Orka. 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 Kjúklingur. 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 Höfund. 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 Þó. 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 Einmana. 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 Half. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Bakari. Bakari. Elskaðir. Elskaðir.
Ljótt. Ljótt. Orka. Orka. Kjúklingur. Kjúklingur. Öfund. Öfund. Þó. Þó. Einmana. Einmana. Haf. Haf. Fullkomin. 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 Léttvæg. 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 Spegill. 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 KM. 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 Hefðbundin. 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 Stormur. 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 Keppni. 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 Stöng. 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 Avenue. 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 Máttur. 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 Fullkomin. Fullkomin. Léttvæg. Léttvæg. Spegill. Spegill. KM. KM. Hefðbundin. Hefðbundin. Stormur. Stormur. Keppni. Keppni. Stöng. Stöng. Avenue. Avenue. Máttur. Máttur. Hótel.
Hótel. Hótel. Hótel. Skipulag. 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 Blása. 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 Rólegur. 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 Ósk. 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 Pita. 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 Clair. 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 Banca. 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 Slis. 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 Almennt. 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 Hótel. Hótel. Skipulag. Skipulag. Blása. Blása. Rólegur. Rólegur. Ósk. Ósk. Pita. Pita. Gler. Gler. Banka. Banka. Slys. Slys. Almennt. Almennt. Einfalt. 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 Östur. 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 Telja. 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 Uppgötva. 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 Uppgötva.
Fota. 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 Bátur. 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 Mistakast. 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 Armur. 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 Gangstétt. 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 Diva. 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 Einfalt. Einfalt. Austur. Austur. Telja. Telja. Uppgötva. Uppgötva. Þota. Þota. Bátur. Bátur. Mistakast. Mistakast. Armur. Armur. Gangstétt. Gangstétt. Dýfa. Dýfa. Hverfa. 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 Nema. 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 Sæti. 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 Dómi. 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 Flucht. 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 Leif. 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 Frekar. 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 Spilla. Spilla. Spilla.
Spilla. Skemmtun. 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 Reynsla. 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 Hverfa. Hverfa. Nema. Nema. Sæti. Sæti. Dómi. Dómi. Flugt. Flugt. Leið. Leið. Frekar. Frekar. Spilla. Spilla. Skemmtun. Skemmtun. Reynsla. Reynsla. Brána. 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 Annaðhvort. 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 Veggfóður. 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 Fauna. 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 Ita. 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 Hörmung. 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 Tungumál. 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 Segura. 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 Píramída. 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 Venta. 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 Brána. Brána. Annaðhvort. Annaðhvort. Veggfóður. Veggfóður.
Fána. Fána. Íta. Íta. Hörmung. Hörmung. Tungumál. Tungumál. Sigra. Sigra. Píramída. Píramída. Venta. Venta. Ástíð. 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 Dómari. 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 Bekkjarfélagi. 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 Þakka. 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 Munur. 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 Útlendingur. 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 Suðurhluta. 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 Til. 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 Erlendis. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ástíð. Ástíð. Dómari. Dómari. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Þakka. Þakka. Munur. Munur. Útlendingur. Útlendingur. Suðurhluta. Suðurhluta. Til. Til. Erlendis. Erlendis. Í gegnum. Í gegnum. Fagna.
Fagna. Fagna. Fagna. Renum. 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 Strax. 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 Átak. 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 Fjársjóður. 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 Framleiða. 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 Gröf. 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 Þungur. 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 Alvöru. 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 Kröku. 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 Fagna. Fagna. Renum. Renum. Strax. Strax. Átak. Átak. Fjársjóður. Fjársjóður. Framleiða. Framleiða. Gröf. Gröf. Þungur. Þungur. Alvöru. Alvöru. Kröku. Kröku. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Ótrúlegt. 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 Meða. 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 Skipun. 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 Skipun.
Athuga. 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 Hringrás. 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 Vængur. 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 Heiðursmaður. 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 Sjúklingur. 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 Þakk. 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 Í staðinn. Í staðinn. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Meða. Meða. Skipun. Skipun. Athuga. Athuga. Hringrás. Hringrás. Vængur. Vængur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Sjúklingur. Sjúklingur. Þakk. Þakk. Fyrirgefa. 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 Rigning. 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 Álfur. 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 Gosið. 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 Grínisti. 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 Dífa. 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 Flugvöllur. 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 Athöfn. Athöfn. Athöfn.
Atöp. Skrifborð. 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 Kennari. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Rigning. Rigning. Álfur. Álfur. Gosið. Gosið. Grínisti. Grínisti. Dýfa. Dýfa. Flugvöllur. Flugvöllur. Athöfn. Athöfn. Skrifborð. Skrifborð. Kennari. Kennari. Hugur. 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 Kór. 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 Gráðugur. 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 Reiðufé. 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 Sent. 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 Stigi. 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 Leiva. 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 Leiðari. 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 Æðislegt. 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 Bjóða. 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 Hugur. Hugur. Kór. Kór. Gráðugur. Gráðugur.
Reyðufé. Reyðufé. Sent. Sent. Stigi. Stigi. Leyfa. Leyfa. Leiðari. Leiðari. Æðislegt. Æðislegt. Bjóða. Bjóða. Flytjanlegur. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skáldskapur. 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 Umslag. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Síðan. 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 Alltaf. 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 Kenna. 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 Flugvél. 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 Leiðtogafundi. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Skammast sín. Skammast sín. Skáldskapur. Skáldskapur. Umslag. Umslag. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Síðan. Síðan. Alltaf. Alltaf. Kenna. Kenna. Flugvél. Flugvél. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Brenna.
Brenna. Brenna. Brenna. Útsýni. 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 Mótmæla. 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 Baðherbergi. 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 Pennavinur. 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 Kostnaður. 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 Tól. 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 Mínus. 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 Stöð. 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 Björt. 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 Brenna. Brenna. Útsýni. Útsýni. Mótmæla. Mótmæla. Baðherbergi. Baðherbergi. Pennavinur. Pennavinur. Kostnaður. Kostnaður. Tól. Tól. Mínus. Mínus. Stöð. Stöð. Björt. Björt. Framkvæma. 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 Öld. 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 Erfitt. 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 Stela. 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 Stela.
Svæði. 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 Sterkan. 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 Tímaritið. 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 Hrópa. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Aska. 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 Framkvæma. Framkvæma. Öld. Öld. Erfitt. Erfitt. Stela. Stela. Svæði. Svæði. Sterkan. Sterkan. Tímaritið. Tímaritið. Hrópa. Hrópa. Í uppnámi. Í uppnámi. Aska. Aska. Rött. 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 Nuvarande. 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 Setningu. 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 Strönd. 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 Is. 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 Rust. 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 Keðja. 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 Fallara. Fallara. Fallara.
Fatlara. Eigandi. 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 Framtíð. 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 Rödd. Rödd. Núverandi. Núverandi. Setningu. Setningu. Strönd. Strönd. Ís. Ís. Rusl. Rusl. Keðja. Keðja. Fatlara. Fatlara. Eigandi. Eigandi. Framtíð. Framtíð. Veðurfar. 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 Vitur. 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 Jarðskjálfti. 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 Langt. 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 Saga. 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 Mið. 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 Vekkur. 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 Meðal. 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 Varla. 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 Skipstjóri. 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 Veðurfar. Veðurfar. Vitur. Vitur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti.
Langt. Langt. Saga. Saga. Mið. Mið. Vekkur. Vekkur. Meðal. Meðal. Varla. Varla. Skipstjóri. Skipstjóri. Brútt. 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 Á. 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 Tónlistarmaður. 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 Bundin. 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 Vel. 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 Trúa. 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 Skemmtilega. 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 Menga. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Samskipti. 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 Brútt. Brútt. Á. Á. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Bundin. Bundin. Vel. Vel. Trúa. Trúa. Skemmtilega. Skemmtilega. Menga. Menga. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Samskipti. Samskipti. Nú þegar.
Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fótbolti. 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 Efni. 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 Flóð. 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 Byrja. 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 Pop. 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 Umönnun. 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 Keisari. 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 Hraði. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Nú þegar. Nú þegar. Fótbolti. Fótbolti. Efni. Efni. Flóð. Flóð. Byrja. Byrja. Pop. Pop. Umönnun. Umönnun. Keisari. Keisari. Hraði. Hraði. Íttu á. Íttu á. Aðdáandi. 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 Röð. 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 Tökkling. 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 Hilsa. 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 Hilsa.
Gjöf. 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 Tre. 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 Andaðu. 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 Borga. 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 Leiða. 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 Vináttu. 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 Aðdáandi. Aðdáandi. Röð. Röð. Tökkling. Tökkling. Heilsa. Heilsa. Gjöf. Gjöf. Tré. Tré. Andaðu. Andaðu. Borga. Borga. Leiða. Leiða. Vináttu. Vináttu. Ennþá. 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 Dýrst. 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 Aðgerð. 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 Grár. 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 Hækka. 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 Milljónir. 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 Tapa. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Niðurstaða.
Niðurstaða. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Svindla. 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 Ennþá. Ennþá. Dýrst. Dýrst. Aðgerð. Aðgerð. Grár. Grár. Hækka. Hækka. Milljónir. Milljónir. Tapa. Tapa. Niðurstaða. Niðurstaða. Benda til. Benda til. Svindla. Svindla. Hitastig. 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 Lúa. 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 Mikið. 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 Skíði. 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 Fortjöld. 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 Kex. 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 Thug. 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 Heila. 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 Virðast. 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 Samúð. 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 Hitastig. Hitastig. Lúa. Lúa. Mikið. Mikið.
Skíði. Skíði. Fortjöld. Fortjöld. Kex. Kex. Þögn. Þögn. Heila. Heila. Byrðast. Byrðast. Samúð. Samúð. Borgarstjóri. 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 Mála. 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 Múrsteinn. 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 Dagatal. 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 Hlutfall. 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 Endurvinna. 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 Hreyfing. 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 Myndarlegur. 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 Aftur. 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 Fangelsi. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Mála. Mála. Múrsteinn. Múrsteinn. Dagatal. Dagatal. Hlutfall. Hlutfall. Endurvinna. Endurvinna. Hreyfing. Hreyfing. Myndarlegur. Myndarlegur. Aftur. Aftur. Fangelsi. Fangelsi. Byssu.
Byssu. Byssu. Byssu. Hátíð. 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 Bambus. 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 Fitu. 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 Undra. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fáir. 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 Frjósum. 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 Demantur. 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 Klassískur. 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 Byssu. Byssu. Hátíð. Hátíð. Bambus. Bambus. Fitu. Fitu. Undra. Undra. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fáir. Fáir. Frjósum. Frjósum. Demantur. Demantur. Klassískur. Klassískur. Átt. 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 Fest. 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 Ákveða. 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 Hvorki. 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 Hvorki.
Eyðileggja. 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 Meðan. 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 Þótt. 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 Látt. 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 Borð. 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 Gleðinlegur. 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 Átt. Átt. Fest. Fest. Ákveða. Ákveða. Hvorki. Hvorki. Eyðileggja. Eyðileggja. Meðan. Meðan. Þótt. Þótt. Látt. Látt. Borð. Borð. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Ræðu. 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 Setning. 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 Frelsi. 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 Ríkisborgari. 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 Hraður. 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 Skoðun. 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 Mataræði. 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 Sannarlega. Sannarlega. Sannarlega.
Sannarlega. Aðskilja. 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 Hjarta. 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 Ræðu. Ræðu. Setning. Setning. Frelsi. Frelsi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hraður. Hraður. Skoðun. Skoðun. Mataræði. Mataræði. Sannarlega. Sannarlega. Aðskilja. Aðskilja. Hjarta. Hjarta. Fylla. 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 Útskýra. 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 Kross. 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 Skýstla. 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 Breiður. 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 Baka. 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 Skin. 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 Þreyttur. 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 Námskeið. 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 Verski. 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 Fylla. Fylla. Útskýra. Útskýra. Kross. Kross.
Skýrsla. Skýrsla. Breiður. Breiður. Baka. Baka. Skin. Skin. Þreyttur. Þreyttur. Námskeið. Námskeið. Verski. Verski. Raflaða. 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 Klíantur. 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 Hjálm. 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 Keyra. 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 Belti. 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 Þjófur. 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 Turn. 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 Frábær. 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 Dalur. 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 Guð. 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 Raflaða. Raflaða. Glíantur. Glíantur. Hjálm. Hjálm. Keyra. Keyra. Belti. Belti. Þjófur. Þjófur. Turn. Turn. Frábær. Frábær. Dalur. Dalur. Guð. Guð. Vegna.
Vegna. Vegna. Vegna. Skrýmsli. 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 Heiðarleiki. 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 Vöxtur. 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 Staðreynd. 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 Alinn. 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 Leikhús. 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 Því. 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 Önd. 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 Vissulega. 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 Vegna. Vegna. Skrýmsli. Skrýmsli. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vöxtur. Vöxtur. Staðreynd. Staðreynd. Alinn. Alinn. Leikhús. Leikhús. Því. Því. Önd. Önd. Vissulega. Vissulega. Hestur. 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 Byggir. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Flug. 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 Flug.
Tilgangur. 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 Menning. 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 Heppni. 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 Sovandi. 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 Tækni. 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 Mila. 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 Hestur. Hestur. Byggir. Byggir. Ein leið. Ein leið. Flug. Flug. Tilgangur. Tilgangur. Menning. Menning. Heppni. Heppni. Sofandi. Sofandi. Tækni. Tækni. Míla. Míla. Visku. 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 Bjarla. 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 Uppskeru. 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 Hell. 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 Prósent. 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 Gera. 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 Sime. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Skófur. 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 Kaffihús. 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 Visku. Visku. Bjarla. Bjarla. Uppskeru. Uppskeru. Hæll. Hæll. Prósent. Prósent. Gera. Gera. Sími. Sími. Vísindaleg. Vísindaleg. Skófur. Skófur. Kaffihús. Kaffihús. Inni. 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 Beta. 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 Dýrmætur. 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 Lest. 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 Heimurinn. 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 Auka. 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 Búast. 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 Stríð. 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 Sérstniðin. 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 Sjó. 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 Inni. Inni. Beita. Beita. Dýrmætur. Dýrmætur.
Lest. Lest. Heimurinn. Heimurinn. Auka. Auka. Búast. Búast. Stríð. Stríð. Sérstniðin. Sérstniðin. Sjó. Sjó. Draugur. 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 Heiðarlegur. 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 Svan. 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 Stíl. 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 Skyndilega. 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 Ljúga. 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 Þjálfari. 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 Lögfræðingur. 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 Jarða. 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 Góðgerðarstarf. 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 Draugur. Draugur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Svan. Svan. Stíl. Stíl. Skyndilega. Skyndilega. Ljúga. Ljúga. Þjálfari. Þjálfari. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Jarða. Jarða. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg. Lána. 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 Gras. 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 Orsök. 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 Tevja. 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 Hlut. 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 Hliðið. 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 Fara. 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 Stutt. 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 Ráðleggja. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Lána. Lána. Gras. Gras. Orsök. Orsök. Tefja. Tefja. Hlut. Hlut. Hliðið. Hliðið. Fara. Fara. Stutt. Stutt. Ráðleggja. Ráðleggja. Vinna. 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 Vandræði. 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 Fjórðungur. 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 Sal. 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 Sal.
Ryðja. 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 Jörð. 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 Bókasafn. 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 Mannfjöldi. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Frí. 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 Vinna. Vinna. Vandræði. Vandræði. Fjórðungur. Fjórðungur. Sal. Sal. Ryðja. Ryðja. Jörð. Jörð. Bókasafn. Bókasafn. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Fyrir utan. Fyrir utan. Frí. Frí. Sjálfstæði. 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 Flugfélag. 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 Svipað. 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 Hægur. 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 Vista. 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 Styttu. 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 Neita. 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 Tegund. Tegund. Tegund.
Tegund. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Alþjóðlegt. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Flugfélag. Flugfélag. Svipað. Svipað. Hægur. Hægur. Vista. Vista. Styttu. Styttu. Neita. Neita. Tegund. Tegund. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Þunglindi. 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 Formi. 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 Festi. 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 Norður. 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 Óhreint. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Hoppa. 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 Busta. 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 Kerfi. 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 Vestur. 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 Þunglindi. Þunglindi. Formi. Formi. Festi. Festi.
Norður. Norður. Óhreint. Óhreint. Bankaðu á. Bankaðu á. Hoppa. Hoppa. Bursta. Bursta. Kerfi. Kerfi. Vestur. Vestur. Endurnotkun. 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 Kvöldmatur. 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 Mæla. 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 Enda. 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 Silfur. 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 Snjallt. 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 Titill. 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 Píanóleikari. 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 Manna. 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 Heil. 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 Endurnotkun. Endurnotkun. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Mæla. Mæla. Enda. Enda. Silfur. Silfur. Snjallt. Snjallt. Titill. Titill. Píanóleikari. Píanóleikari. Manna. Manna. Heil. Heil. Bráð.
Bráð. Bráð. Bráð. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ásamt. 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 Fylgja. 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 Umferð. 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 Áhrifamikill. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Trommur. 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 Veltu. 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 Mynd. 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 Bráð. Bráð. Skiptast á. Skiptast á. Ásamt. Ásamt. Fylgja. Fylgja. Umferð. Umferð. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Hér að neðan. Hér að neðan. Trommur. Trommur. Veltu. Veltu. Mynd. Mynd.